Morgunmat. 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 Deja. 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 Foreldrar. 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 Kvolpur. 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 Kvíld. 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 Föt. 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 Kaldur. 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 Ást. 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 Teningar. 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 Kanski. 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 Morgunmat. Morgunmat. Deyja. Deyja. Foreldrar. Foreldrar. Kvolpur. Kvolpur. Kvíld. Kvíld. Föt. Föt. Kaldur. Kaldur. Ást. Ást. Teningar. Teningar. Kanski. Kanski. Sulta. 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 Svartur. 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 Niður. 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 Litur. Litur. Litur.
Litur. Vaxa. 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 Blæs. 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 Fluga. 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 Kanina. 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 Leva. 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 Stol. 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 Sulta. Sulta. Svartur. Svartur. Niður. Niður. Litur. Litur. Vaxa. Vaxa. Blæs. Blæs. Fluga. Fluga. Kanína. Kanína. Lifa. Lifa. Stól. Stól. Falla. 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 Ungur. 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 Gefa. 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 Nemandi. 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 Gamall. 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 Hratt. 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 Fjölskylda. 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 Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Njóta. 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 Brjóta. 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 Falla. Falla. Ungur. Ungur. Gefa. Gefa. Nemandi. Nemandi. Gamall. Gamall. Hratt. Hratt. Fjölskylda. Fjölskylda. Falleg. Falleg. Njóta. Njóta. Brjóta. Brjóta. Bitur. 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 Illa. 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 Súr. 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 Nomme. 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 Geitur. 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 Grár. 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 Hundur. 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 Íþróttir. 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 Diskur. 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 Íkring. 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 Bitur. Bitur. Illa. Illa. Súr.
súr. Nammi. Nammi. Geitur. Geitur. Grár. Grár. Hundur. Hundur. Íþróttir. Íþróttir. Diskur. Diskur. Íkring. Íkring. Höfðingja. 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 Hrópa. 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 Leika. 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 Fjarverandi. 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 Mjög. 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 Svangur. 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 Stígvél. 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 Refur. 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 Fullur. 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 Þvo. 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 Höfðingja. Höfðingja. Hrópa. Hrópa. Leika. Leika. Fjarverandi. Fjarverandi. Mjög. Mjög. Svangur. Svangur. Stígvél. Stígvél. Refur. Refur. Fullur. Fullur. Þvo. Þvo.
Blöytur. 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 Þans. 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 Bros. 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 Háls. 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 Bursta. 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 Blár. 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 Hugsa. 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 Alveg. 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 Hoppa. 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 Blöytur. Blöytur. Þans. Þans. Bros. Bros. Háls. Háls. Bursta. Bursta. Blár. Blár. Hugsa. Hugsa. Alveg. Alveg. Hoppa. Hoppa. Dýr. Dýr. Aftur. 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 Hætt. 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 Hvenar. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um.
Skipta um. Era. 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 Reyður. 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 Öxl. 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 Steikja. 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 Hönd. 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 Gráta. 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 Aftur. Aftur. Hætt. Hætt. Hvenar. Hvenar. Skipta um. Skipta um. Era. Era. Reyður. Reyður. Öxl. Öxl. Steikja. Steikja. Hönd. Hönd. Gráta. Gráta. Áhyggjur. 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 Önd. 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 Frænka. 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 Óhreint. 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 Kenna. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Baka. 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 Setja. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Önd. Önd. Frænka. Frænka. Óhreint. Óhreint. Kenna. Kenna. Fara framhjá. Fara framhjá. Á bak við. Á bak við. Tannlæknir. Tannlæknir. Baka. Baka. Setja. Setja. Hringja. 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 Fótbolta. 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 Pennaveski. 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 Bjóða. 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 Maga. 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 Skrifa. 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 Ódýr. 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 Sætur. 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 Sonur. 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 Borða. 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 Hringja. Hringja. Fótbolta. Fótbolta. Pennaveski.
Pennaveski. Bjóða. Bjóða. Maga. Maga. Skrifa. Skrifa. Ódýr. Ódýr. Sætur. Sætur. Sonur. Sonur. Borða. Borða. Þyrstur. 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 Gott. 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 Skilja. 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 Tala. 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 Stemma. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Klíantur. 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 Læra. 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 Koma. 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 Aldrei. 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 Þyrstur. Þyrstur. Gott. Gott. Skilja. Skilja. Tala. Tala. Stemma. Stemma. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Glíantur. Glíantur. Læra. Læra. Koma. Koma. Aldrei. Aldrei.
Slæmt. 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 Stóraðir. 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 Grípa. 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 Strokleður. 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 Veður. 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 Sitja. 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 Þurrt. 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 Líkami. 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 Fyrirgefðu. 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 Saltur. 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 Slæmt. Slæmt. Stóraðir. Stóraðir. Grípa. Grípa. Strokleður. Strokleður. Veður. Veður. Sitja. Sitja. Þurrt. Þurrt. Líkami. Líkami. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Saltur. Saltur. Sofa. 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 Gott. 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 Hæð. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Yfir. Stort. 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 Hava. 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 Stöðva. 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 Teikna. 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 Tá. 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 Hlátur. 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 Sofa. Sofa. Gott. Gott. Hæð. Hæð. Yfir. Yfir. Stort. Stort. Hafa. Hafa. Stöðva. Stöðva. Teikna. Teikna. Tá. Tá. Hlátur. Hlátur. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Selja. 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 Hreint. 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 Pito. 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 Telia. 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 Hlaupa. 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 Faðir. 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 Sina. Sina.
Sína. Sína. Halda. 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 Para. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Selja. Selja. Hreint. Hreint. Bíddu. Bíddu. Telja. Telja. Hlaupa. Hlaupa. Faðir. Faðir. Sína. Sína. Halda. Halda. Bara. Bara. Fingur. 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 Dyrnar. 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 Ömmu. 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 Móðir. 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 Sjá. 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 Ríkur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Köttur. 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 Fótur. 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 Syngja. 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 Fingur. Fingur. Dyrnar. Dyrnar. Ömmu.
ömmu. Móðir. Móðir. Sjá. Sjá. Ríkur. Ríkur. Eins og. Eins og. Köttur. Köttur. Fótur. Fótur. Syngja. Syngja. Vilt. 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 Hjálp. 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 Skera. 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 Mús. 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 Bæði. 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 Dapur. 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 Olboa. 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 Frente. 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 Velia. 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 Hestur. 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 Vilt. Vilt. Hjálp. Hjálp. Skera. Skera. Mús. Mús. Bæði. Bæði. Dapur. Dapur. Olboa. Olboa. Frændi. Frændi. Velja. Velja. Hestur. Hestur.
Örugt. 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 Hamingjusöm. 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 Bera. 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 Nie. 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 Armer. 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 Svin. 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 Flytja. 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 Þumalfingur. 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 Rannsók. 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 Eldhús. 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 Örugt. Örugt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Bera. Bera. Né. Né. Armur. Armur. Svín. Svín. Flytja. Flytja. Þumalfingur. Þumalfingur. Rannsók. Rannsók. Eldhús. Eldhús. Froskur. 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 Snákur. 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 Jakka. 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 Kaupa. Kaupa. Kaupa.
Kaupa. Hár. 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 Segðu. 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 Hníf. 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 Þunnt. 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 Skýjað. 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 Athuga. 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 Froskur. Froskur. Snákur. Snákur. Jakka. Jakka. Kaupa. Kaupa. Hár. Hár. Segðu. Segðu. Hníf. Hníf. Þunnt. Þunnt. Skýjað. Skýjað. Athuga. Athuga. Kennari. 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 Fátækur. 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 Dýragarðinum. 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 Klára. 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 Draumur. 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 Grænn. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Blása. Blása.
Plausa. Plausa. Kjúklingur. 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 Taka. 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 Kennari. Kennari. Fátækur. Fátækur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Klára. Klára. Draumur. Draumur. Grænn. Grænn. Líta út. Líta út. Blása. Blása. Kjúklingur. Kjúklingur. Taka. Taka. Í. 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 Mála. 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 Þykkt. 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 Klukka. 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 Drykkur. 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 Langt. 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 Vinna. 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 Nef. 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 Svínakjöt. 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 Tilfinning. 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 Í. Í. Mála. Mála. Þykkt.
Þykkt. Klukka. Klukka. Drykkur. Drykkur. Langt. Langt. Vinna. Vinna. Nef. Nef. Svínakjöt. Svínakjöt. Tilfinning. Tilfinning. Læknir. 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 Þein. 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 Hrísgrjón. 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 Reyna. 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 Dýrst. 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 Kæra. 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 Sokkar. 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 Pipar. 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 Út. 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 Hlusta. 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 Læknir. Læknir. Þein. Þein. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Reyna. Reyna. Dýrst. Dýrst. Kæra. Kæra. Sokkar. Sokkar. Pipar. Pipar. Út. Út. Hlusta. Hlusta.
Tvöl. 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 Fá. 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 Gafal. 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 Standa. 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 Fíl. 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 Borga. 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 Breyting. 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 Pils. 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 Loka. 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 Ita. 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 Tvöl. Tvöl. Fá. Fá. Gafal. Gafal. Standa. Standa. Fíl. Fíl. Borga. Borga. Breyting. Breyting. Pils. Pils. Loka. Loka. Ita. Ita. Spyrja. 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 Hattur. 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 Samloka. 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 Ganga. Ganga. Ganga.
Ganga. Hittast. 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 Von. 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 Finst. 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 Leon. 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 Póstur. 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 Taska. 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 Spyrja. Spyrja. Hattur. Hattur. Samloka. Samloka. Ganga. Ganga. Hittast. Hittast. Von. Von. Finnst. Finnst. Ljón. Ljón. Póstur. Póstur. Taska. Taska. Hvar. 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 Finna. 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 Säga. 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 Bok. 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 Pinta. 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 Fylgja. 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 Sykur. Sykur.
Sikur. Sikur. Kennslustofunni. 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 Gult. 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 Hvar. Hvar. Finna. Finna. Säga. Säga. Bok. Bok. Pinta. Pinta. Fylka. Fylka. Sykur. Sykur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Gult. Gult. Skrifborð. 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 Skólaframboð. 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 Krít. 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 Dóttir. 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 Opin. Opin. Open. Open. Gloom. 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 Lesa. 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 Snerta. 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 Höfrungur. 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 Loki. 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 Skrifborð. Skrifborð. Skólaframboð. Skólaframboð. Krít.
Krít. Dóttir. Dóttir. Opin. Opin. Glóm. Glóm. Lesa. Lesa. Snerta. Snerta. Höfrungur. Höfrungur. Loki. Loki. Lána. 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 Þörf. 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 Rétt. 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 Fylla. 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 Frábært. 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 Afsökun. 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 Hádegismatur. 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 Ungfrú. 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 Möyr. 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 Starf. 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 Lána. Lána. Þörf. Þörf. Rétt. Rétt. Fylla. Fylla. Frábært. Frábært. Afsökun. Afsökun. Hádegismatur. Hádegismatur. Ungfrú. Ungfrú. Möyr. Möyr. Starf. Starf.
Svaraðu. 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 Takk. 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 Auga. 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 Trepa. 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 Vatn. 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 Lágt. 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 Kalt. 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 Erfitt. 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 Rautt. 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 Kvöldmatur. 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 Svaraðu. Svaraðu. Takk. Takk. Auga. Auga. Drepa. Drepa. Vatn. Vatn. Lágt. Lágt. Kalt. Kalt. Erfitt. Erfitt. Rautt. Rautt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Heimsækja. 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 Brútt. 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 Hata. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Vinnur. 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 Skór. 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 Skæri. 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 Lögreglumaður. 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 Matur. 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 Plak. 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 Hemsækja. Hemsækja. Brút. Brút. Hata. Hata. Hringur. Hringur. Vinnur. Vinnur. Skór. Skór. Skæri. Skæri. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Matur. Matur. Plak. Plak. Eftir. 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 Auðvelt. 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 Lím. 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 Fjólublátt. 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 Tígristýr. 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 Nota. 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 Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Fara. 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 Grænmeti. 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 Eftir. Eftir. Auðvelt. Auðvelt. Lím. Lím. Veit. Veit. Fjólublátt. Fjólublátt. Tígristýr. Tígristýr. Nota. Nota. Nautakjöt. Nautakjöt. Fara. Fara. Grænmeti. Grænmeti. Reiðhjól. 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 Lof. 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 Tilstaðar. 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 Lítill. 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 Fiskur. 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 Benda. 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 Kartöflu. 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 Sett. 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 Ein. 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 Mjólk. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Lof. Lof. Tilstaðar.
Tilstaðar. Lítill. Lítill. Fiskur. Fiskur. Benda. Benda. Kartöflu. Kartöflu. Sett. Sett. Ein. Ein. Mjólk. Mjólk. Byrja. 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 Brauð. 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 Klæðast. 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 Stutt. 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 Hægur. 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 Fljótur. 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 Elda. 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 Sterkur. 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 Brjósti. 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 Kýr. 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 Byrja. Byrja. Brauð. Brauð. Klæðast. Klæðast. Stutt. Stutt. Hægur. Hægur. Fljótur. Fljótur. Elda. Elda. Sterkur. Sterkur. Brjósti. Brjósti. Kýr. Kýr.
Umferð. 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 Lexía. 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 Ljótt. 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 Skirtu. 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 Sjóða. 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 Veikur. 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 Draga. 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 Með. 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 Andlit. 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 Snúa. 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 Umferð. Umferð. Lexía. Lexía. Ljótt. Ljótt. Skirtu. Skirtu. Sjóða. Sjóða. Veikur. Veikur. Draga. Draga. Með. Með. Andlit. Andlit. Snúa. Snúa. Nú. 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 Synda. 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 Munni. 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 Tönn. Tönn. Tönn.
Tönn. Höggva. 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 Senda. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Buxur. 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 Gera. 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 Nu. Nu. Synda. Synda. Munni. Munni. Tönn. Tönn. Höggva. Höggva. Senda. Senda. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Horfa á. Horfa á. Buxur. Buxur. Gera. Gera.